本日も高根鉄道をご利用いただき誠にありがとうございました。次は終点高岡です。この電車はこの駅までです。お忘れ物のないようにご注意ください。Thank you for riding with us. The next station is Takaoka, our final stop. お疲れ様でした。まもなく高岡停止です。目的地は次川です。この電車はこの駅までです。忘れ物のないようにご注意ください。We will soon be arriving at Takaoka, our final stop. The doors on the right side will open. Please be careful of the train